bla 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 bla. Du? Du, Lukas, was bist du da gerade am Machen? Wo? Ja da, was machst du da gerade jetzt? Ah, ja so. Ja, und dann? Ah, ja, jetzt ist alles klar. Jetzt ist doch alles klar.